Non nangkeleji Jangmi achiklo niphai sirkep arni lake Assam Assembly arlo bangso arni nanglitum ahavar along komat aphansi MLA anghoi kangni ketheklong kangtunglo. Kachongvai ke nanglitum arideng si do. Athe nanglitum avote lake nanglitum alongri kevangji akai aphan, nanglitum avote nanglitum ajutang aphan, nanglitum avote henlo nanglitum aso aso akai kerengji aphan, nanglitum avote epak kipi kechokche pen ajok nangliphan mesen ta thek lapen nangliphan kevir ta van thek. Lasi nanglilong kedo anam keso avote kipi kematha keparsik pen kejok kenangsot. Lasonsi lakha pharo isi ra kep Diphu ST LAC arat atum komat aphansi nanglitum MLA anghoi kepangni kangtunglo. Lapu BJP pen kachetoidun Niso Terangpi lapen halapu India Alliance pen kachetoidun APHLC candidate J I Kathar IAS retired banghini angbongsi Diphu ST LAC angbong abangke chedan ponpo. India Alliance pen kachetoidun APHLC candidate J I Kathar rat athengno kaningjedak lake Rahul Gandhi athengno Karbi Anglong arat aphan Article 244A nangkepachun pivek nangji pu pherere pin pen kaningjedun dak hai abangphu. Lapen BJP pen kachetoidun abangpi Niso Terangpi pen akene akene pulok pen a-ok chekomrong lapen kaphereju pen lamthe kaningje abangpi. Banghini angbong pen komat aphanlo Diphu ST LAC arat kachongvaipo. Nanglitum along kedo anam keso nai avote kipiji kipipe lake Diphu ST LAC arat arideng alongsi do. Athe nangli vote nangli jakong, nangli vote ajakong along madu ta nangthi pon un-e. Kedamtang apor ahut sitame Diphu LAC along pen mesen abangphu do pura rat atum ingvai ponlo. Bonta Sri Lanka lerok aphi lote Ravan cheplangdet titi pu asar lamthe asonsi haidet aphi lote rat akemang pen kachetoidun mate pathe padingdun pamepo keklem abang kaprek. Rat aphan panungkup lapusonsi kethek ponlong ke-ong. Bonta non apung langdam lote BJP lapen India Alliance kachetoidun a-candidate J I Kathar lapen Niso Terangpi banghini atum ta kangtang kring lapen kethekser a-candidate lo. Lasi Diphu ST LAC arat atum komat aphansi nanglitum avote kipidunpo lake nangli vote nangli jakong, nangli vote henlo nangli havar hapat, nangli longri longpat lapen nangli vote henlo nangli so nangli so akai, nangli vote epak kipi pen ajok longle phelang cheraikom un lapen pavir klum ta un. Lasi nanglilong anam keso dak avote sang ilin ok ilin hor bong lapen sika pharo isi pen chojordun ingri. Nanglitum mesen kamatha aling vote kipi henlo nanglitum ajakonglo. Kene lahai tum kene ladak ke, kene ticket kehang abang ke anuttin ta a-right do ke. Lasi kene ke isi, kene adim, kene ahomoisa, kene Bharatiya Janata Party pen, kene kachinghon nai, Autonomous Council CEM Doctor Himanta Biswa Sarma sir, lapen kene memorandum submit কৰিলোঁ ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াক, আমাক এই Article 244A, Autonomous State, 1969ৰ পৰা এতিয়ালৈকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰা নাই, এইটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগে। I have given memorandum to our Honorable Rahul Gandhi, LOP, requesting him to take action with the power invested on him for implementing Article 244A. News report, Karbi Anglong Live.